Nthawi ya Nkhani ndipo muli ndine Elvis Owahowa koma poyamba na imitu yake. Bungwe la CREA lati nyumba ya malamulo ichitepo kanthu pasakugulitsidwa kwa malo amene anali amaula prison ku kampani ya OG-ISA. Atsikana ambiri akusira sukulu panjira. Mulipota trapadera Sam Kalimira akubweretsa poyera mavuto omwe ana ena naye akumana nawo abambo awo atawathawa. Ndizi ndi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Kamba bungwe la CREA lati nyumba ya malamulo ichitepo kanthu pasakugulitsidwa kwa malo amene anali amaula prison ku kampani ya OG-ISA ndi unduna woona za chitetezo cha mdziko. Ilo layankhula izi pamene nthambi ya ndende inauza komiti yoona za chitetezo ya ku nyumba ya malamulo chaka chatha kuti malo awo adagulitsidwa. Wezi Gausi andiripoti. Poyankhula ndi Times, mkulu wa CREA a Victor Mohango ati ndende zambiri mdziko muno ndi zodzaza zimene zili zodandaulitsa. Iwo ati ndende amaula ndi imodzi mwa ndende kumene kuli akaidi ambiri ndipo kofunika kuti ena achokeko. Aprisoner akufuna malo ndizofunikira kuti aprisoner akhale malo komanso malo wonde aboma ndi malo aboma sangamangopita ngati kunena kuti anthu amagulisana kumbali komanso kuphatikiza pamenepo kunena kuti tinguwapempha parliament iwo ndi mphamvu zimene anapasidwa ndi constitution mmene anayambira nkhani imeneyi anayenera kuyipitiriza kuti ziziwike kuti malo anatenga ndi ndani mwina mwakenso malo alandidwe eni ake malo akhale ndi malo chifukwa malo ndofunikira kwambiri. Mneneri wa ndende mdziko muno Achimwemwe Shawa anapempha nthawi yochuluka kuti ayankhulepo pa nkhaniyi. Kampani ya OG Group idapempha malo okwana 5.3 hectares amene ali pasi pa ndende amaula ndipo nduna wa malo udaloleza malo okwana 2.8 hectares koma zimaoneka kuti kampaniyi ili ndi malo ochuluka kuposera amenewo. Ndende amaula idamangidwa kuti kuzikhala akaidi okwana 800 koma pakadali pano ndendeyi ili ndi akaidi oposera 1,805. Bungwe lamenyera ufulu wa anthu akhungu la chalo bino la Standing Voice Malawi lati anthu ambiri akhunguli akupitirira kukumana ndi mavuto pakapezedwe ka thandizo lina la zaumoyo mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Boniface Massa wati anthu ambiri akhungu la chalo bino akukumana ndi mavuto ochuluka monga opeza zipangizo zotetezera komanso kuyezedwa maso mzipatala za mdziko muno. Pemphero Malimba andiripoti. Amasa apereka chitsanzo kuti anthu pafupifupi 80 pa 100 aliwonse amene akugwira nawo ntchito alibe kuthekera kupeza thandizo la zaumoyo loyenera. Iwo ati zikuphinja anthu akhungu la chalo binowa m'magawo amaphunziro, ntchito komanso chitukuko cha m'madera awo. Timeti makalengera bwina mafuta aja matopa zipatala aonetsetse kuti magrasi ngati awa kwa munthu wa albinism azitha kumuthandiza, azitha kuwapatsa ulere luchabwino kwayeza ulere bwinobwino koma mwina magrasi aja azagulitsa kupo chipirapo ifoti ife kugulitsa magrasi wa simanya adoyi ndi kutithandizira ulumali wathu. Mneneri mundu nawo zaumoyo Adrian Chikumbe atundu nawo ukuchita ntchito zingapo kuti onetsetse kuti anthu onse mdziko muno akupeza thandizo la zaumoyo mosavuta. Ndi chifukwa chake mafuta amene amagwiritsa ntchito kuti ateteze ku mphamvu ya dzuwa tinayika pa mndandanda wa mankhwala ena onse amene okhalapo ndithu kaya zikhozokhala kuti ena palibe koma pali mndandanda wina amene tinakukonza kuti pachizungu kuti must have list kuti pachipatala izi zikhalapo ndithu pokhapokha kuti mwina zachita kusowa. Mdziko muno muli anthu akhungu la chalo bino oposa 134,000. Lamulo loteteza maufulu a ana likunena kuti ana akuyenera kuleredwa bwino powapatsa zosowa pa moyo wawo. Izi ni monga chakudya, zovala, malo ogona komanso thandizo la kuchipatala. Koma kodi kuno ku Malawi izi zikutsatidwa? Mulipota trapadera Sam Kalimira akubweretsa poyera mavuto omwe ana ena naye akumana nawo abambo awo atawathawa ndipo pano ali mu mphawi wadzaoneni. Mavuto tawaona wena mkabuga muli mavuto taona mantu wa mavuto. A Trainers Kaluwa omwe ayinzaka 25 akumana ndi ziphinjo pa moyo wawo. Iwowa akulephera kusamala mabasa awo awiri a miyezi 4 komanso anawo ena awiri, Maria wa zaka 5 komanso Brave wa zaka 4, ndipo nthawi zina maganizo amabwerera kuna kuti angowathawa anawa. Moyo udali wabwinobwino ndithu kufikira mwezi wa Epulo pomwe mwamuna wawo yemwe amautcha Chipisi mdepoti mu mzinda wa Nzuzu adangosowa. Anzo zoti agwenjo ntauni atapita ntauni kupesa munthu muna 4 days pa khomo saudani
sakubwera nyumba ya 25,000 yosalipidwa. Alandodi kundifunsa zoti amuna nali kuti nanga zoti ali mtauna kuti pano 4 days amuna kuti mwezi omwe apa sanatani sanalipire nyumba ndi nyumba ndikupasa 2 days mutani mutulukemo ine kusowa mtengo ogwira. Akaluwa amachokera kwa mfumu yaikulu Mwamulowe mboma la Rumphi. Iwowa anabwera mu mzinda wa Mzuzu mchaka cha 2018 ndipo adakwatiwa kwa Wilmot Mwale omwe ndi bambo wa ana anayiwa. Awuliwa akhala pa banja kufika mwezi wa Epulo. Akaluwa akuti sakukumbukira chomwe chidakhumudwitsa amuna awo kuti awathawe ndi kuwasiya ali kakasi. Kufikira pano akuti sakuyankhulana. Achifundo anayana ndipasa kanyumba kamene mkundo ndakhala pano pamo kamene ndikukhala so pano ndi anawo. Ndithu chakudya ndimachita kuti kuchapa ganyu ndichape kuti ananga atani aje kupanda kuchapa basi osadya. Amwale akuti amachokera m'mudzi mwa Chinkhwangwa ku dera la Serenje mboma la Nkhotakota. Akaluwa akuti adapita ku Chiwavi kumene mzawo amawasunga kono sadakhalitse kamba kuti mzawoyo adawathamangitsa. Akufuna kwabwino adapezera kanyumba kamene sikabwino konse ku dera la Sozibelaini mu mzinda wa Mzuzu. Kumeneko ndi kumene akukhala ndipo amalipira 4,000 pa mwezi. Kuti adzikhala kumeneko akumachita maganyu makamaka omachepa zovala m'manyumba a anthu. Kumeneko amawalipira 1,500 akachepa zovala mulu umodzi. Koma si nthawi zonse amapeza maganyu ndipo izi zimachititsa kuti iwowa ndi ana awo angogona osadya. Ndikwasowa kwambiri kuti zimene ndinkakhala namunanga amandifunirako muna kasopo ni mashapira nthawi zina muna matera makhala mbeseni osachapa ina kapita linake ntaona makathamana mapezi ni mapezi ya sopo mwapanopa nimachita kupeza sopo ovutikira kuti ndimpeze sopo kapaka mpaka ndikachape ndipeze sopo panopa. Koma so kuti apeze 4,000 yolipira nyumba akuti ndi vuto lalikulu moti mwezi wa Juni wina wachifundo adawalipirira. Iya mwezi wa Julayi iwowa akuti akungoyang'ana kumwamba. Akaluwa akuti amati akauza abale awo amamuna pa nkhani amauza kuti atsatire mamuna kumene aliliko. Akaluwa akuti sakudziwa kuti kuli ofesi yona za chisamaliro cha anthu ku Mzuzu kumene angakamang'ale pa mavuto awo. Koma akuti adapita ku polisi ya Mzuzu kukanena za nkhani yawo. Kumeneko malinga ndi Akaluwa apita kukanayi konse komano sanathandizidwe. Mneneri wa polisi ku Mzuzu Augustus Nkhwazi akuti akang'ana mkaundula sakuona dzina la Akaluwa kudzanena za nkhaniyi. Komano mkulu woona za polisi akumadera ku Mzuzu Hudson Mapanda akuti kugwiritsa ntchito gawo 164 komanso 165 ya malamulo a Penal Code apolisi atha kumanga mbamboyo yemwe akuti adathawa vana vake. Ndiye kulikonse mmene angathawire munthu ya polisi tindikuthekera kufufuza kuti munthu amene apezeke tekuti sokayankhepo zimene wachitazo komanso kuti potero choncho enanso amene ali ndi mtima ofuna kuti azipangira nkhanza anzawo azikazi wawo kapena ana awo amene atengepo phunziro kuti potero ndikuphwanya malamulo amene malamulo adziko linosamalira zimenezo. Mkulu wa ofesi yona za chisamaliro kumpoto komwe la mzimba Henis Mwaka akuti ofesi yawo itsatira za nkhani kuti iwone mene ingathandizire mayiwa. Akatswiri za umoyo amanena kuti mkaka wa mavere ndi ofunika kwambiri kwa ana omwe ali ndi miyezi 6 kutsika m'munsi. Kono Akaluwa mapasa awo awiri adayamba kale wapatsa phala la ufa kamba kuona kuti alibepo ogwira kuti akagule mkaka chifukwa mkaka wawo sukukwanira konse. Mayiwa akuti ana awo pafupipafupi kudwala chifuwa malungo komanso matenda ena omwe amadza kamba ka vuto la ukhondo. Izi mwina nchifukwa chana kuti kumalo kumene amakhala komanso nyumba imene amakhala moyo siyabwino konse imadontha nthawi ya mvula ndipo ili ndi ming'alu yoopsa yomwe imayika chiopsezo miyoyo ya ana wawo ndi iwo. Nyumbayi ili kudambo ndipo kumakhala chinyontho pafupifupi chaka chonse. Nkhani zokhudza ukhondo kumeneko ndi mavuto onso. Malinga ndi katswiri wa za umoyo achimwemwe Jera akuti kuseka kwa ukhondo kumapereka chiopsezo pa za umoyo makamaka kwa vana.
mkulu woona za maufulu wa ana kuchokera ku bungwe la NGO Coalition on Child Rights Henry Machemba akuti nthawi yakwana kuona kuti dziko la Malawi liteteze ana kuphwanyidwa maufulu wawo, kungotayidwa kapena kuzunzidwa kamba kuti kholo la zemba. Ndipo mkulu wa mzuzu SOS Children's Village Malawi George Kondowe akugwirizana kwathunthu ndi Machemba. chenicheni chimene chingathandize pakadali panopa cholitenga nthawi yayitali kupeza kaibambo inde ena akufuna kwabwino athawubwerapo kusolva za pompopompo ma immediate needs komano in the long term mwautali kholo lina lipezeke family imene yambe kuyenda limodzi imene imayendera ngati banja. Malamulo atsopano oteteza maufulu wa ana akunena kuti ana akuyenera kusamalidwa bwino, kuyang'aniridwa komanso kupatsidwa zokhumba zawo poonetsetsa kuti akukula mwathanzi komanso umoyo wabwino, kwinaku akulandira chakudya, zovala zabwino, malo ogona ndi nkhani zabwino za umoyo. Gawo 3 ya malamulowa ikuti ntchito yosamala ana ikuyenera kuchitika pakati pa bambo ndi mayi pokhapokhapo ngati aona kuti sangathe kutero, ndipo nkupereka ntchitoyi kwa wena komano motsata ndondomeko yake mwachilongosoko. Koma kwa mapasa omwe akaluwa akusamala pano komanso vana wawo awiri, malamulowa sakuwakhudza konse. Sabizana kwa bambo yambalewa ukapoloti uone mwana usala lelo iwana tipitiriza kupatsani nkhanizi ukatha uthengawo. Timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Sorry, ndipanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maofisi muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Iza nkhani zathu bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lapereka mphoto komwe apambana pa mpikisano wa ASO Continental Essay wa mchaka cha 2023-2024 pamwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Fred Sikwese anati mpikisanowu ndi nsanje yophunzitsira ndi kulimbikitsira m'bado wa akatswiri omwe azitsatira mfundozi. Ndi zambiri mlipoti la Obert Nkangama lomwe awerenga Sampanda Jr. Asikwese anati mpikisanowu udakhazikitsidwa kuti ufotokoze za chidwi chimene bungwe la Malawi Bureau of Standards lili nacho pofuna kulimbikitsa milingo yoyenerera pa ntchito za malonda. Mpikisano umene ndifunira kwambiri because ndikuthandiza kuti anthu kuzindikira kwa kufunika kwa milingo kapena kuti standards mu Chingerezi. Mpikisano umene ukuthandiza kuti kuzindikira kumeneko kuzikhala kukufalikira kukukula pang'ono ku mbali ya ma students athu chifukwa
mmene competition imeneyi inayambitsidwa pa region ya Africa ndi bungwe limene mang'ena za ma standards kapena titi milingo pa mu African muno, African Organization for Standardization, inaona kuti pali ka gap kamene kalipo. Oyimirira gulu la majaji pa mpikisano wa chaka chino, Dr. Wellman Kondowe ayamikira za ubwino wokhazikitsa mpikisanowu. Zofunika kuti ophunzira azitenga nawo gawo. Mipikisano iyi ndi awina aliyense amene ali ma university ndi college. Komano anthu ambiri amangoti zimene sangatitenge feyo tikalemba, mwina ali ndi abale yawo amene Bureau of Standards, mwina amatengera kuziwana, kumene sili choncho. Mine mukuonera feyo amene timachonga tachokera ma university osiyanasiyana, University of Malawi, Mzuzu University, ena achokera kuma company. Kuwesa kuti amala Bureau of Standards satengepo gawo lililonse kuti akondere munthu wina aliyense. Ndipo mmodzi mwa opambanawo Amadalo Banda anati anali wosangalala kuchita bwino. Ineyo muchimangirizo changa ndinatchula mavuto amene tikukumana nawo, chifukwa inenso ndi mmodzi mwa anthu amene timagula zinthu zimene zimapangidwa m'Malawi muno. Neni ndinafotokoza mavuto amene timakumana nawo komanso njira zimene tingagwiritse ntchito kuti mavuto atithane nawo. Mpikisanowu unakhazikitsidwa ndi cholinga cholimbikitsa njira zamakono pa ntchito za malonda. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake. Bungwe la CREA lati nyumba ya malamulo ichitepo kanthu pa zakugulitsidwa kwa malo amene anali amaula prison ku kampani ya OGESA. Atsikana ambiri akusiyira sukulu pa njira, ndipo mlipoti wathu apadera Samkalimira akubweretsa poyera mavuto mwa ana ena anayi akumana nawo abambo awo atawathawa. Mwanayi ndine ya Soho.